Small hydroelectric project ke pangni pona long compensation ke long nang jia puthak klar da kachini jia phan KAC secretary sim taro kahom ridam. Harlongbi Belongbi College long breakdown kaching thoramo kim rang pon bom lo. Kasa Girls FC atum Sonari Town Club aphan pli ke thom pen kachapahai. Do isi akis isi pheri me akis alamang ke itum kar biang lo isi pheri me attracts na le Surihini rangko raket thomaninkan kijut sirania kardom nalitum do ana phan satami nang pajariklo kardom karbiang long live ataba Abirta ang ton pen RJ tha pir thelong monira phaike nang bat bomji bonta long le phelangke ke kam che than the bangso pen mathasi nonakai badu bang phubang phi pusitami methang along le phelang kacharai koma bang nang dolo lasonsi nijang karbiang long chinthong constituency arlo tereng lang so hawaralong kedamtang ningkan surihini ratroxi ningkan pen small hydroelectric project pang nipon lo bang solong komat ne ke along le phelang na hok dun lo lapen komat ne tuma bang ke chu e chu som achek ing hin pendang lo ason ke na hok dun lapuson dolo bonta la bang so hawaralong long le kana hok dun araratum piniar ni anta compensation mate long le anam chelong bang belang bang sojok mintriang mate tereng langso local development committee mai phu arun belapen alang liri sang huatum lapen KAC secretary sim taropen adim aklong along an humri damlo bang solong KLHEP general manager long singbe KLHEP AGM achoni chaudhary KLHEP AGM bitupon khaklari lapen dongkamokam revenue circle mondol atum chetong dunsi ahok peralam kachini pameja phan monduli bongrumarong Maine Teronarong, Soplar Biarong, Soplar Hansearong, Raimung Senararong, Langang Ingtiarong, La Rongner Kebarara Tumaphan Pang Rumsi Klar Dakalam Kachini Japan, Chinki Chethanpon. Bang Solam Puthak Rongner Kep Araratum, Perangkia Thengnu, Nankepaklang Donalam The, RJ Senang. Elitum ke ahok pet ke, Chutiki Ravrab nang, Chutiki, you claim Ravrab nang, Reng Rapen nang, doa na santa. Tante, Musokara Himepen. Kladapan kopi sini jadi hok pet alam pulote nili tumke laso bangke inu bahini apota ke aban dong si pico ma kimian pipe pulote nili tumrong along bangke ni tum king sai nang kok ke la sar bangke thoma long le an ke nili tumke kimia ve bana ve nili tumke sar bangke thoma long le an ke nili tumke la lang pena yoi ni pot nili tumke long rep naing kulo tante mo lang le tumben sarkar himane pugam damke non pota kimia tuma phane pipe pusige pu tangte la bang so puthak bang na tum hen ko pisi pu pipe pu ke nili tumke nili ke rong sara hema sorbek lo te pipo sahala sarkari inu da sarkari pu ke rong sar phan ting pipo naing ke puta ke pi ta hala su chalang li tumka chohu ke nili tumko son lo nili tumke nili habar pena ke nili tum sa ya bang ke la pulo mane ladak longle kaluk sanan abang pu ni tum la pota ka doan mane ni tum ke pota kaulai bang ka phi dolo aprang dolo lasen nile tum ke la pota ka doan ke la dak long le hem pu an ke nile tum ke sorkar long ka tuneng ri ya bang la pulo jong se
laso aki mia potata nang pipe polo tene tongke langke utho phang hi bon chegin tongke Chin Thong Pen Himari Rong Phar Karbi Anglong Live Matijong aje kloni phain ko rasir kebarni lakhain ko ra troxy Duarbagori MEC constituency angkang Deithor Hanboka along kido Harlongbi Velongbi College along examination hall gari ke pasang ahem lapen barpi barsu kido ahem kimrang pon bomlo Suminder Adangalong Muniratum Doctor Engineer Teacher Benchinglo kapre ka saile claimji pusetami loki charli pensi pangcheng ponangji Lasonsi Karbi Anglong arlo setame a constituency teen along mesen loki charli ahem kidu akinang sop laan lote Muniratum paprang don bompo Nasi Harlongbi Velongbi College along setame principal lecturer staff benchinglo loki charli au somaratum nonamatke mesen ang taxi thekpon longlang Loki charli au somara tum setami mesen percentage pensi pass pon renti lasi students atumta non ong aphainang bat ong sonsi thek pon longlo la sojok sadlang mate exam ki to kapora hot katora dokok titi bang sojok Karbenglong Autonomous Council Education EM Richard tok bisetami matha ponsi akimi examination hall car bike parking barpi barso ahem akinang sodlupu mathasi tongsikot pen examination hall gari ke pasang ahem lapen barpi barso kido ahem kimrang pipon bomlo lapen ahem setami tangpon bomlo lapu college adon riabangki akimisi kimpon poposi EM Richard tok behin pen chechak ponlo Harlongbi Velongbi College along examination hall gari ke pasang ahem lapen barpi barso ke dua hem ki kimpi ponapod Karbenglong Autonomous Council Education EM Richard tok bia phan Harlongbi Velongbi College principal Yunari Ronghang pia hinpen kachoro pajirpon News Desk report Karbenglong Live Assam State Women's League Surini Rengko Rake Thoma Parman Assam Football Association Mate AFA Atum Patir Pipon Pen Ke Chengsi Assam State Women's League 2023 Ke Damtang Matijong ni Pioneer Kebar ni Pen Bijni Stadium Chirang Kokrajar along qualifying round match football ke pathu ke paman pon Bangso ke pathu along qualified dunsi Phase 2 final round of Parman ke pathu ki bialong Karbi Anglong Women's Mate Soarlo Bitung Atumta Kasa Girls FC Hinpen Chepate Dunlo. Final qualified round phase 4 match number 6 Patumi Anikang Sampor Phai Hinia Porpen Kasa Girls FC Pen Sonari Town Club ang Bongsi Ganeshwar Stadium Baksa Long football ke pathu Chepate Ponlo. Kasa Girls FC atum Kangtang Munagajok Sonari Town Club atum aphan Kasa Girls FC Hinpen Meghasmita Kropi goal ipum minute sirkep Lapen Serbika tirangpi goal pum thom minute plikebra si inkore plikebra pliahut hat-trick thapsi pli ke thompen chipa hailo Halapu Sonari Town Club atum goal ke thom ansi Kasa Girls FC aphan chitu dunun chotlo kedamtang match drop pathu deadpen ke hai phong thom mate 3 win ke hai chidai phong isi mate 1 draw lapen phong ni kerem Kasa Girls FC atum nonamat point 10 chipalong dun loposi team lead pon loposi Rustom Ingti AIFF coach lapen manager Longba Monterang atum nang pachini don puthot arkoini phai hini surihini ra inkora pli arni 11 che FC pen por phai hinia por pen Ganeshwar Stadium Baksa long pathu pontupo News report Karbi Anglong Live Matijong ni phai thom kep arni Borjan constituency angkang HDP mumchom teron arong amikar Rakesh Rongpiachor chumki teron pi ajak ding kluipen hem ka chelile dara phuthak pherangkia thengno lamthe chepaklang pon Kidamtang Matijong ni phai troxier ni Rakesh Rongpiachor chumki teron piabang bokajan rongsupi atea hem kedamji pura a hemasor mate apina na phan chethan tekangsi hempen nangbarlo Bonta apina na bang ati pialong achor Abirta ka che na horabang ke wangwi pusi thandunlo puthot achor aphan phone chilo thusi Birta chenlo bonta achor bang ke ate ahem sido pusi ningje thip pusi Birta ribdunlong apina na bang mekri meglang pen sidolo lapen asomar bang photum sitami kai ke ta apaya phan chiri che hangkong ason sidolo la Rakesh Rongpia hin pen
achor chumki teron pia phan na hok le do pusitami hemche bang vektha athe niki kaike ta nangching tung char iver nang phan kama tha jok chu thek the do thek the claim dam thek the sidulu lapen osomara tumke manghu pronglo majok along le dun pusitami hemche bang thu pulote ding thu pa miji pusi a hemasor rakesh rongpia hinpen chuning ripadi krimpen pachini pon Pai han sing tung te. Sing pai han wango ku si pui ma pilo ku jike ma wango ku si pui nang nang song no bare long nang nang cha hi kelas la madam de da pai han sing tung lo Nili nan velo teng chok chelo nili hem pawai position nili inglo nili sumade tamaru pro satari kendam ju no buda kobora ve nili lan velo nili na chitani wang sita nang ba ke risipo pamiji nili wang wang vek nak bola ke limen nili mera ke sokbi chom ram jin thawa saro nili dilai pen bijoy rongpi karbiang long live akiro ka jero nang le tuma phan apor ka chibi pen birta nang kilang dona pot domi thak me ani ki me